Janx nyei waac gorngv chasing after the wind or chasing after God. Zunc nziaaux nyei maengc fai zunc Ziouv nyei maengc. Mbuo la'maah i diuc jauv yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo zunc nziaaux fai mbuo zunc Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Ecclesiastes, Gorngv Seix Zaangc Sou da'nyeic zaang 11 yiemc. Mienh nyei Ging-Sou yiem wuov 961 wuov minc. Mbuo dorh Ging-Sou daaih wuov deix mbuo koi jienv oc, liuz yie doqc mbuo mangc jienv. Hoz dauh gorngv taux gorngv oc, zunc nziaaux nyei maengc fai zunc Ziouv nyei maengc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'nyeic zaang 11 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie samx mangc yie nyei buoz zoux jiex daaih nyei nyungc-nyungc. Naaiv Solomon gorngv oc, yie caux yie laauc liuc zoux nyei yietc zungv gong, hiuv duqv se kungx-morngh, kungx bun nziaaux saaux hnangv, fai gorngv zunc nziaaux hnangv. Yiem naaiv seix zaangc maiv haih duqv haaix nyungc longx. Ih hnoi hoz dauh yiem naaiv zorqv cuotv daaih oc. Ninh gorngv nyungc-nyungc benx kungx-morngh, zunc nziaaux hnangv. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv lorz nyei jauv, ei mbuo ganh hnyouv hanc nyei jauv oc, daaih hnangv nor, hnangv mbuo zunc nziaaux nor. Liuz mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo mangc gaax ih hnoi oc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo zunc nziaaux hnangv fai, fai mbuo nyei maengc naaiv mbuo zunc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en zingh. Meih nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo haih caux meih maaih jiu tong, bun yie mbuo haih caux meih gorngv waac, bun yie mbuo haih longc yie mbuo nzuih baaux nzung ceng meih, haih longc yie mbuo hnyouv ceng meih, haih longc yie mbuo maengc ceng meih. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor zoux ih ndorm. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo longc yie mbuo m'normh ceng meih, weic yie mbuo oix daaih zaangh meih nyei waac, dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv zaqc gorngv mengh Ziouv nyei waac bun Ziouv nyei mienh haih haiz taux, weic ninh mbuo duqv haiz liuz, ninh mbuo duqv hoqc liuz, ninh mbuo haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic bun ninh mbuo haih benx kuv sai-gorx mienh, bun ninh mbuo gauh haih zuangv Ziouv Yesu Giduc camv jienv faaux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc, mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc, maaih camv yie mbuo duqv longx nyei ziex nyungc, mv baac se gorngv yie mbuo mv maaih Tin-Hungh, yie mbuo nyei maengc m'daaih kungx-morngh, m'daaih zunc nziaaux hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo hnangv nor, yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh nyei, mv baac yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc zunc nziaaux, zunc taux zanc yaac zorqv mv zaaic, zunc mv zaaic zorqv mv duqv. Mv baac Zaangc Diex, ih hnoi bun Ziouv nyei waac haih bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih yienc yie mbuo nyei jaaix, haih yienc yie mbuo nyei jienv nyei ga'naaiv, bun yie mbuo jiez gorn nzuonx daaih zunc Ziouv, ei Ziouv, gan Ziouv, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mv gunv gorngv nyungc-nyungc baamh mienh oix nyei, baamh mienh oix nyei fai baamh mienh hanc nyei fai baamh mienh mauv nyei nyungc-nyungc naaic oc, ih zanc ih jaax nyei hnoi lungh ndiev naaic, dongh mbuo oix nyei, mbuo hanc nyei, mbuo mauv nyei naaic, maaih dauh hungh nor heuc Solomon, ninh maaih nzengc mi'aqv. Mv dauh hungh naaiv ninh benx guai jiex dauh mienh yiem zinh ndaangc taux ih zanc ih gitv lungh ndiev. Ninh benx butv zoih jiex dauh mienh yiem zinh ndaangc taux ih gitv lungh ndiev. Mv dauh hungh naaiv ninh duqv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Nyungc-nyungc ninh maaih nyei. Mv baac yiem ninh hnyouv ninh gorngv oc, mv baac ninh gorngv, Yie samx mangc ninh nyei buoz, yie nyei buoz zoux jiex daaih nyei nyungc-nyungc, caux ninh laauc liuc zoux nyei yietc zungv gong hiuv duqv gorngv kungx-morngh. Kungx-morngh oc, bun nziaaux saaux fai gorngv kungx zunc nziaaux hnangv. Yiem naaiv seix zaangc maiv maaih haaix nyungc haih longx. Naaiv yietc nyungc mbuo buatc taux ninh jiez gorn ninh nyei maengc. Mv dauh mienh naaiv Solomon naaic ninh nzutv zunv yietc zungv gorngv oc, baamh mienh longc ninh mbuo ganh nyei banh zeic, longc ninh mbuo ganh nyei qaqv, longc ninh mbuo ganh nyei za'eix, longc ninh mbuo ganh nyei cong-mengh lorz njien-youh, lorz baengh orn, lorz orn-lorqc nyei jauv naaic hnangv zunc nziaaux nor. Mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo oix lorz baamh gen nyei ga'naaiv, mbuo lorz naaic hnangv mbuo zunc nziaaux nor, lorz ndongc haaix mv duqv. Mv lorz cuotv liuz Tin-Hungh naaic mbuo haih lorz oc. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic aqv, mbuo haiz nziaaux buonc mingh. Haiz nziaaux buonc mingh oc, mbuo oix zorqv fai? Zorqv zorqv mv duqv, weic zuqc nziaaux jiex mi'aqv. Zorqv mv duqv, mv daan ninh buonc jiex mingh hnangv, buonc jiex mbuo ga'hlen mingh hnangv, mbuo zorqv mv duqv oc. Mv baac mbuo nanv naaic nanv jienv naaic nziaaux naaic, mbuo yaac mv haih siou mv zunv nziaaux oc. Nziaaux ninh buonc jienv mingh hnangv, mbuo buatc nziaaux dongz nyei, buatc ndiangx dongz weic zuqc nziaaux zuqc, mbuo haiz mbuo nyei sin laangh weic zuqc nziaaux jiex nyei, mv baac mbuo mv haih zorqv mv duqv. Mbuo mv haih siou mv zunv. Ninh gorngv naaic hnangv nor nyei, zunc nziaaux nyei maengc. Maaih ziex dauh mbuo baamh mienh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, hnangv zunc nziaaux nor. Dongh mbuo oix, mbuo hanc, mbuo mauv, mbuo oix duqv nyei naaic hnangv lorz nziaaux. Mbuo haiz jiex ga'hlen duqv seix dien mueiz lorqc, mv baac mbuo mv haih zorqv daaih nanv jienv. Mv gunv baamh mienh zoux cuotv haaix nyungc oc, longx nyei, maaih ziex nyungc haih bun ninh mbuo a'hneiv nyei. Mv baac mv deix a'hneiv naaiv bun ninh mbuo duqv caamx baav hnangv. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor zeiz nyei oc haah. Mbuo duqv siang-cie nor a'hneiv caamx baav hnangv. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie duqv norm cie daaih loz nyei mv baac benx nyei siang-cie. Yie a'hneiv gorx fioux naaic gengh se cie naaic mangc mv maaih norm la'fapv. Ga'naaiv naaic mv nyanc jiex naaic gu'nyuoz yie naaic. Ih zanc yiem lauh daaih oc, a'ndorm yie caaiv mangc buatc wuov maaih ndiangx-normh nyei ga'ndiev mv baac mv hnangv zinh ndaangc loz norm mi'aqv. Nor a'hneiv caamx baav liuz hnangv. A'hneiv naaic mv daan gorngv caamx baav hnangv, orn-lorqc yaac bun mbuo caamx baav hnangv, mv zeiz yietc liuz nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv baamh mienh nyei wuonv oc, ninh gorngv taux eix leiz hnangv nor, ninh nzuqv zunv naaic gorngv, se gorngv mbuo zunc nziaaux nyei maengc naaic hnangv nor, baamh mienh nyei wuonv caux jaax-zinh naaic mv zeiz yiem mbuo nyei banh zeic, mv zeiz yiem mbuo zoux duqv daaih nyei. Baamh mienh nyei wuonv caux jaax-zinh mv zeiz naaic, mv baac baamh mienh nyei wuonv, baamh mienh nyei jaax-zinh naaic, yiem mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong, yiem mbuo hnangv nor maaih relationship caux Tin-Hungh. Pou-tong nyei mienh oc, ninh mbuo funx haaix nyungc jaaix. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo funx haaix nyungc jienv. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo funx haaix nyungc maaih jaax-zinh. Ninh mbuo longc ninh mbuo ziangh hoc, longc ninh mbuo qaqv, longc ninh mbuo zinh nyaanh zoux wuov nyungc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux oc, haaix nyungc jaaix mbuo maaih nyei nyungc zeiv naaic, maaih deix mienh jaaix naaic haaix go mingh nyei. Mv gunv ndongc haaix baac mingh taux zueiz ndongc haaix lauh diev duqv nyei. Weic zuqc ninh mbuo funx gorngv naaic jienv jaaix bun ninh mbuo, ninh mbuo nyei value naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei value. Mv daan oc, mbuo hnamv mangc gaax ganh nyei maengc oc, mbuo zunc nziaaux fai mbuo zunc Ziouv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Nduoh nzunc oc, yiem naaiv gorngv seix zaangc wuov buonv sou, nduoh nzunc oc, Solomon gorngv oc, ninh zunc nziaaux, fai ninh gorngv nziaaux naaic baamh gen nyei jauv, zunc mv maaih hnoi zaaic, mv maaih hnoi buangv hnyouv, zuov taux ninh gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux, ninh se daaih buangv hnyouv. Ninh gorngv ninh maengc naaic hnangv nor nyei. Ninh maengc naaic ninh maaih douc naaiv leih Tin-Hungh go oc, ninh zunc nziaaux, zunc baamh gen nyei njien-youh, zunc baamh gen nyei orn-lorqc, laaic duqv duqv nzengc mv deix naaiv bun ninh haih maaih orn-lorqc. Liuz mv baac ninh zunc gorngv ninh zunc ziex hnyangx guangc ninh maengc, guangc ninh ziangh hoc. Mv baac liuz ninh taux norm ziangh hoc daaih ninh zieqv duqv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo zunc gorx nziaaux, ninh mbuo qiex dangx, mv baac ninh mbuo corc zieqv mv duqv, mv hiuv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih. Naaiv nyungc jienv nyei oc, zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, mbuo nyei maengc naaic hnangv faaux tei nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv faaux tei nor. Ziangh maengc naaic faaux tei oc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei tei naaic buangc duqv zuqc biauv. Mv zeiz nor nzauh heix mbuo faaux taux tei taux gu'nguaaic mingh, liuz bieqc hnyouv dorngc gorngv, ov, mbuo nyei tei naaic bangc dorngc dorngx. Sienx gorngv mbuo mienh aah, mbuo zaah longx liuz mbuo buangc jienv liuz mbuo daaih faaux oc. Mv baac maaih ziex dauh mienh ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv faaux tei nor, ninh mbuo faaux taux gu'nguaaic tei jiemc nyei dorngx oc, ninh mbuo maengc taux qiex dangx nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo zoux nyei jauv yiem ninh mbuo maengc naaic, liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo feix duqv naaiv feix duqv wuov, ninh mbuo oix yienc naaiv yienc wuov mv baac zaih bun ninh mbuo mi'aqv. Naaiv jienv nyei oc, ninh mbuo maengc ninh mbuo gorngv kungx-morngh kungx-morngh, nyungc-nyungc benx kungx-morngh. Naaic mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz. Naaic hnangv nor nyei, ninh nyei maengc naaic hnangv nor. Horpc zuqc naaic mv zeiz hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac mbuo mangc taux i nyungc mienh ih hnoi. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux zunc nziaaux nyei maengc, zunc nziaaux nyei mienh. Chasing after the wind oc, zunc nziaaux nyei maengc nyei mienh naaic ninh mbuo ziangh weic ninh mbuo ganh. Ninh mbuo ziangh lorz baamh gen nyei caamx baav nyei njien-youh daaih yiem dongh ninh mbuo hnyouv yietc liuz kungx nyei dorngx. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, ninh mbuo hnyouv naaic mv maaih hnoi haih duqv buangv. Mv baac ninh mbuo mv dorh Tin-Hungh daaih yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo dorh dongh nyungc-nyungc baamh gen maaih bun nyei daaih yiem ninh mbuo maengc. Mbuo mangc taux dauh mienh oc, Solomon. Solomon naaic zinh ndaangc ninh maaih orn-lorqc nyei. Mbuo jangx duqv oc, zinh ndaangc ninh yietc dauh longx nyei mienh. Maaih muonz nor ninh bueix jienv njormh, ninh gan longx Tin-Hungh oc. Liuz ninh buatc taux Tin-Hungh naaic gaax ninh, meih oix longc haaix nyungc? Ninh gorngv, Ziouv aah, yie zinh nyaanh hnangv maaih. Ninh zoux hungh oc, mbuo jangx jienv ninh zoux hungh. Ninh gorngv, Haaix nyungc yie maaih nzengc oc, mv baac yietc nyungc naaic yie oix tov bun meih, bun yie maaih cong-mengh. Weic bun yie maaih cong-mengh, yie haih hiuv meih. Bun yie maaih cong-mengh, yie haih goux meih nyei baeqc fingx. Tin-Hungh gorngv, Meih mv tov zinh nyaanh, mv tov mengh dauh, mv tov dieh nyungc. Yie laengz bun meih ei jienv meih tov nyei, bun meih maaih cong-mengh. Mv daan hnangv, yie bun meih cong-mengh, aengx bun meih maaih ziex nyungc. Wuov zuqc hnoi ninh maaih cong-mengh, gorngv cong-mengh waac oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo mangc taux Cong-Mengh Sou ninh gorngv ziex nyungc, gorngv ziex nyungc waac. Ninh gorngv taux Hungh diex yiem ziex norm deic-bung daaih, hungh maac yiem ziex norm deic-bung daaih, tor jienv jiem longc nzangv tor jienv daaih, ziex nzangv ziex cie tor jienv daaih, weic zuqc ninh mbuo oix zueiz jienv ninh nyei zaux-hmien, zaux mv ndaangc muangx ninh gorngv cong-mengh nyei waac, weic zuqc mv buatc jiex haaix dauh maaih cong-mengh hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi ninh zinh nyaanh camv jienv faaux ziex ziex nyungc oc. Mv baac liuz se gorngv weic zuqc hnangv nor camv jienv faaux, ninh maaih cong-mengh ndongc naaiv camv oc. Mv baac ninh nyei maengc oc, ninh jiez gorn zunc nziaaux. Ninh jiez gorn zunc nziaaux oc, weic dongh mv wuonv oc, dongh ninh yiem mv dingc nyei dorngx, dongh ninh mbuo haih zorqv mv duqv nyei, ninh jiez gorn zunc dongh ninh haih zorqv mv duqv nyei. Ninh lorz ziex nyungc daaih oc, mangc gaax hnangv haaix nor bun ninh gauh haih buangv hnyouv dongh mv deix dongh ninh maaih, ninh laaic duqv Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv mv gaux bun ninh nyei. Liuz ninh lorz diuh nyungc. Ninh jiez gorn ninh lorz baamh gen nyei cong-mengh. Ninh yiem Gorngv Seix Zaangc Sou da'yietv zaang oc, da'nyeic yiemc, 12 yiemc taux 18 yiemc, ninh jiez gorn lorz baamh gen nyei cong-mengh. Yie cuotv yie maaih cong-mengh nzengc, yie kauv hoqc hlang hiuv duqv nor, daix yie duqv longx aqv. Ih zanc mv baac maaih ziex dauh mienh hnangv nor. Kauv hoqc naaic jienv nyei oc, mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo kauv hoqc guai, ninh mbuo mingh hoqc gorngv guai gaax zanc naaic leih Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo mangc mv duqv mbuo nyei fu'jueiv mingh hoqc Tin-Hungh nyei hoqc sou oc, hoqc guai daaih bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo jaa hoqc zanc naaic ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, leih gorngv Tin-Hungh mi'aqv. Naaic mbuo duqv haaix nyungc oc? Wuov zuqc hnoi ninh jiez gorn lorz baamh gen nyei cong-mengh. Liuz wuov zuqc hnoi hnangv nor ninh jaa, ninh gorngv, mv daan naaiv ninh maaih ziex nyungc nyei, ninh jaa lorz, ninh jaa hoic zuqc ninh ganh, weic zuqc jaa hiuv duqv, jaa kuonx hnyouv, weic zuqc ninh buatc taux baamh gen nyei jauv. Liuz mv daan gorngv ninh lorz cong-mengh hnangv, ninh aengx jiez gorn lorz ganh nyungc. Ninh lorz camv nyei ziex nyungc nyei daaih, ninh maaih oc, ninh jiez gorn lorz njien-youh nauc nyitc nyei jauv. Ninh gorngv, O, meih naaic, meih benx hungh, lorz mienh daaih baaux nzung, lorz mienh daaih sangx heix oc, maaih zoux nauc nyitc nyei jauv. Daaih nor bun meih maaih orn-lorqc. Mienh zoux baac nzung, mienh zoux baac ninh nyei orn-lorqc nyei nduqc dangh hnangv oc. Mienh zoux baac liuz hnangv, ninh nyei orn-lorqc yaac nzengc mi'aqv. Weic naaiv ninh gorngv se daaih gorngv benx kungx-morngh nyei jauv zunc nziaaux hnangv nor maah, haiz nziaaux jiex buonc laangh nyei lorqc, mv baac nziaaux jiex liuz za'naaic haiz yuoqv mi'aqv, za'naaic mv haih nziaaux nyei qiex zorqv mv duqv. Mienh zoux jienv nauc nyitc nyei ziangh hoc buatc a'hneiv nyei, mv baac nauc nyitc jiex liuz za'naaic ziangx mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc oc, mienh mingh lorz nauc nyitc nyei jauv hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo hnyouv kungx daaih ninh mbuo lorz hnangv nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, ninh mbuo lorz cong-mengh daaih nor tengx duqv ninh mbuo guai daaih haih tengx guai bun ninh mbuo zoix maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Laaic duqv gorngv mienh maaih nauc nyitc jauv mingh taux lorz nor haih tengx duqv ninh mbuo lorz liuz duqv dangh njien-youh liuz hnangv dangh kouv douc mi'aqv, mingh duqv douc kouv mi'aqv. Mv daan gorngv ninh lorz nauc nyitc nyei jauv hnangv, lorz njien-youh nauc nyitc jauv hnangv. Mv deix zungv benx kungx-morngh nor. Da'nyeic zaang gorngv liuz wuov zuqc hnoi ninh zoux camv nyungc nyei domh gong oc. Ninh zoux ziex norm domh biauv hungh weic oc, ninh zoux domh hungh weic. Laaic duqv duqv hungh weic daaih nor nongx oc, laaic duqv gorngv ov hungh weic mv baac aengx zuangx nzueic jiex nyei dorngx oc, zuangx nzueic jiex nyei biangh, nzueic jiex nyei huingx, nzueic jiex a'ngunc nyei biauv. Weic naaiv mbuo baaux nzung wuov yiem Siang-Ging gorngv mv gunv haaix nyungc ndongc haaix nzueic oc, Solomon nyei hungh dinc ndongc haaix nzueic, mv baac mv ndongc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv nzueic. Ninh zoux ziex nyungc nzueic gorngv, ninh gorngv laaic duqv nzueic, biauv cuotv daaih, biangh cuotv daaih buatc nzueic gorngv haih ndaang gorngv biangh yietv daic za'gengh haih namx hnyouv, aengx haih kungx-morngh, aengx haih mv maaih lamh longc yiem ninh nyei maengc mi'aqv. Duqv buatc norm coc a'hneiv hnangv. Da'hnangv mbuo buatc maaiz biangh siang bun mienh buatc a'hneiv oc, dangh biangh daic nor za'gengh la'kuqv mi'aqv. Da'hnangv nor, wuov zuqc hnoi ninh laaic duqv gorngv hnangv nor, hnangv nor mv benx nyungc, aengx lorz diuh nyungc daaih. Weic zuqc ninh maaih jiem maaih nyaanh, mbuo gorngv yiem ninh zoux hungh nyei ziangh hoc naaic, nyaanh naaic mv longc aqv. Nyaanh baeqc naaic weic zuqc wuov dauh jauv maaih. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc ninh benx gorngv wuov dauh hungh. Ninh gorngv hnangv nor, haaix nyungc ninh maaih nyaanh oc, ninh nyei jiem ninh nyaanh haih maaiz duqv, haaix nyungc ninh oix maaih nongc nyungc, baamh mienh hnamv duqv taux, hnamv duqv zaaix deix ninh maaiz nzengc aqv. Yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm lungh ndiev, haaix norm guoqv baac ninh maaiz nzengc aqv. Ninh laaic duqv hnangv nor zoux bun ninh, ninh daaih a'hneiv oc. Ninh maaiz nyungc-nyungc dongh nyaanh haih maaiz duqv nyei, maaih nyungc-nyungc dongh baamh mienh haih maaih nyei. Yiem Hungh Douh Sou da'10 zaang oc, mbuo mangc taux, weic zuqc jiem nyaanh ninh maaih nzengc. Ninh gorngv, Aav, hnangv nor daaih njien-youh aqv. Yaac mv maaih njien-youh, kungx-morngh hnangv, njien-youh caamx baav liuz hnangv. Mangc mv deix saeng-kuv nzueic gorngv mv baac buatc dangh hnangv liuz mi'aqv. Ninh gorngv hnangv nor mv benx haaix nyungc oc. Se gorngv hnangv nor daaih maaih auv nor daaih, maaih sieqv nzueic nor daaih haih bun ninh duqv njien-youh oc. Hnangv nor ninh longc 700 dauh auv oc. Mv daan 700 dauh auv, ninh longc 300 dauh nouh beiz auv, longc 1000 dauh auv. Ninh gorngv, mbuo mangc Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc ninh leih Tin-Hungh go daaih ninh hnangv nor zoux oc. Liemh mv deix auv nduov ninh mingh zaangc zienh. Nduov ninh mingh zaangc zienh aeqv, yietc dauh auv daaih taux zaangc nyungc zienh, yietc dauh daaih zaangc nyungc zienh. Ninh oc, haih duqv deix baav caamx baav nyei njien-youh weic zuqc longc dauh siang-auv oc. Janx nyei waac gorngv pleasure oc. Laaic duqv gorngv naaiv baamh gen naaiv, mv deix naaiv ninh lorz nzengc naaiv baamh mienh ih zanc daaih lorz nyei oc. Laaic duqv mbuo maaih nyei ga'naaiv. Sieqv dorn oc, maaih auv camv dauh, maaih auv nzueic, daaih bun ninh haih duqv njien-youh. Ninh hnangv nor zoux nzengc mv deix zungv oc, mv baac liuz ninh nzutv zunv daaih mbuox mbuo gorngv mv deix zungv naaic benx kungx-morngh. laaic duqv maaih, maaih zinh maaih zoih, maaih mv deix ga'naaiv naaic benx bun mbuo jaa maaih jaa kuonx mbuo nyei maengc. Haih duqv caamx baav nyei oc, mv baac mv haih duqv yietc liuz. Wuov nzunc ninh zuqc zunv deix yietc zungv daaih gorngv benx kungx-morngh. Kungx-morngh naaic mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mv baac maiv lamh longc, maiv maaih jaax-zinh, naaiv hnangv zunc nziaaux nor. Mv haih yietc liuz nyei, mv haih yietc liuz aac, mbuo duqv deix naaiv hnangv nor. Zorqv Tin-Hungh naaic mv gaux bun mbuo, mbuo naaic mv buangv hnyouv bun Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc bun mbuo haih yietc liuz. Naaiv naaic mbuo zuqc hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Maiv maaih hnoi haih hiuv duqv oc. Sorng mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh naaic, mbuo mv maaih hnoi maaih orn-lorqc, mv maaih hnoi maaih gaux. Mbuo daaih hnangv zunc nziaaux, haiz deix buonc deix haiz nyei oc. Weic naaiv ninh gorngv yiem Cong-Mengh Sou 1 yiemc ninh gorngv, hnangv m'zing oc, m'zing hanc nyei jauv naaic maiv hnoi buangv. M'daaih hnangv deic nyuoqc naaic maiv hnoi buangv. M'daaih hnangv mienh yungz gu'nguaaz maiv hnoi dingh. M'zing hanc naaic maiv hnoi gaux. Sorng mbuo mv gaux yiem Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Ziex hnyangx oc, ninh longc ziex hnyangx nyei maengc. Mbuo jangx oc, ninh lunx nyei ziangh hoc zoux hungh naaic, ninh gan longx Tin-Hungh nyei. Gox deix ziangh hoc jiez gorn zoux ziex nyungc, lorz baamh gen nyei jauv, lorz nauc nyitc nyei jauv, lorz zinh nyaanh nyei jauv, lorz auv nyei jauv, ziex nyungc lorz daaih laaic duqv haih tengx duqv ninh, bun ninh haih maaih orn-lorqc, zoux biauv nzueic nyei dorngx, zuangx ga'naaiv dorngx, nyungc-nyungc ninh zoux nzengc aqv. Ziex hnyangx nyei ninh nyei maengc hnangv nor zoux gorx, taux ninh gox nzengc ninh nyei maengc aqv. Taux ninh gox nzengc mv baac ninh mv gaengh daic. Liuz ninh gorngv kungx-morngh, nyungc-nyungc naaic kungx-morngh hnangv. Ziex hnyangx lorz gau, guangc ninh ziangh hoc, guangc ninh nyei qangx, guangc ninh nyei maengc, mv zeiz zuqc daic mv baac guangc nzengc ninh ziangh hoc. Liuz zoux gorngv ninh jangx zuqc zinh ndaangc maaih norm ziangh hoc ninh lunx nyei ziangh hoc ninh maaih orn-lorqc, dongh ninh mv maaih yietc deix mv deix ga'naaiv oc, mv baac ninh maaih orn-lorqc nyei. Ninh jangx zuqc zinh ndaangc oc, haaix nyungc bun ninh zien maaih baengh orn, zien maaih orn-lorqc. Ninh jangx zuqc ninh gorngv, O, oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei leiz zoux. Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc oc, nqa'haav laai ninh jangx taux naaic. Nzauh heix mbuo, maaih ziex mbuo, maaih camv nyei oc. Naaiv naaic yie oix bun mbuo oc, nzauh heix mbuo maaih ziex dauh zunc gorx-nziaaux yiem mbuo nyei maengc. Zunc gorx-nziaaux mbuo hnangv Solomon nor. Mv baac yie aengx gauh nzauh deix oc, mbuo maaih ziex dauh mv hnangv ninh nor, weic zuqc ninh aeqv, zunc gorx-nziaaux mv baac taux ninh cuotv nzuonx seix ziangh hoc, gox ziangh hoc, ninh hnamv nzuonx, ninh zieqv duqv zien baengh orn fai zien orn-lorqc se yiem Tin-Hungh daaih. Maaih ziex dauh naaic ninh mbuo zieqv mv duqv. Ninh mbuo lorz gorx, mbuo haiz mienh oc, mv ndau duqv deix naaiv, mv ndau duqv deix, ninh mbuo zunc daaih hnangv zunc nziaaux nor. Yie gorngv mbuox mbuo, sortv yie zunc nziaaux nyei naaiv nor, daan cie mv baac mbuo mangc taux zinh ndaangc yie faix coc naaic cie ninh mbuo bungx aiv gormx fungc aqv. Jiex ndau jauv naaic zungv haih corc zuqc ga'ndiev ndau nyei. Maaih camv naaic hnangv nor. Ih zanc mv camv ninh mbuo cui daaih cienh hlang gorx, meih jiex ndau zungv cienh caih mbaengc meih hlang nyei. Mienh zunc nziaaux mienh hnangv nor nyei, ninh mbuo fat oc, zuqv lui-houx hnangv nor. Zinh ndaangc yie faix coc naaic mienh zuqv lui-houx naaic oc, zuqv daaih zaux guv daaih zietc gormx fungc aqv. Mv baac maaih camv nor zuqv daaih ninh mbuo houx naaic mv zeiz yiem ga'sie oc, houx naaic ga'ndiev zaux, ga'huotv ga'ndiev. Nyei lui-houx naaic corc mbuo hiuv duqv yie, yie zuqv daaih liuz fih hnangv nyei. Yie mv zunc nziaaux oc. Daaih yie zanc zuqv fih hnangv nyei lui naaic, yie zanc daaih dapv bieqc mingh daaih hnangv nor zoux fih hnangv nyei, zuqv haaix nyungc baac mv yienc. Mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo zunc nziaaux lunx baan hnangv nor, yietc camv camv. Corc mbuo gox deix mbuo mangc nzuonx mbuo nyaiv gorngv mbuo zuqv lui-houx naaic hnangv nor oc. Naaic nyei houx naaic hnangv nor, yie gorngv mingh ndau bun mienh buatc orqc. Yaac hnangv nor nyei. Zunc nziaaux mienh naaic hnangv nor weic zuqc ninh mbuo gorngv meih hnangv nor zunc mv zaaic mienh oc. Meih zunv nyungc siang buatc mienh maaih nyungc ga'nyungc siang deix. Yie naaic daaih fih hnangv nyei lui-houx naaic daaih douz nyungc lui-houx zuqv haaix zanc daaih hnangv nor. So mbuo, yie gamh nziex jienv hnangv nor, nzauh heix oc, mbuo maaih deix naaic hnangv nor, zunc gorx nziaaux, mbuo hnangv Solomon nor, mbuo nyei maengc mbuo gorngv kungx-morngh, kungx-morngh, jaa lorz gorngv mbuo haiz mv maaih lamh longc, mv maaih eix leiz aqv. Mbuo duqv duqv hnangv nziaaux duqv daaih nor, caamx baav ga'naaiv liuz mbuo ndortv duqv jaaix jiex nyei yietc zungv. Jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc nyei yietc zungv oc, mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo ndortv naaic. Mv daan hnangv oc, deix baav yaac korv-lienh nyei, deix baav mbuo maaih camv nyei oc, mbuo mv hnangv ninh nor zieqv duqv. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux gau taux norm qangx ninh mbuo zieqv duqv gorngv, o, nyei maengc gengh hnangv nor, naaiv gengh zuqc yienc. Maaih deix mienh aah, mingh gau taux ndortv mbaengx aqv oc, mv baac ninh mv yienc, hungx jienv bung mingh daaih duqv ndongc naaiv go naaic, funx nzuonx naaic, ndortv ga'yaauc deix. Yesu ninh gorngv oc, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maako Sou 8 zaang 36 yiemc. Ninh gorngv duqv nzengc baamh gen nyei ga'naaiv oc, mv baac guangc ninh ganh maengc naaic hnangv naaiv maaih lamh longc. Mbuo hnamv jienv mingh oc, yie mv deix zinh hnoi yie buangh zuqc mienh camv nyei. Ninh mbuo maaih domh sic yiem ninh mbuo maengc. Janx oc, yie gorngv buangh zuqc naaic, ninh mbuo maaih domh sic yiem maengc. Maaih deix naaic gengh baengc bieqc taux ninh mbuo nziaamv-fei, ninh mbuo daaih mv lauh nzuonx seix oc. Ninh mbuo bun jienv i zinh hnoi, i zinh hnoi hnangv. Mbuo sienx gorngv ninh mbuo gorngv haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo nyei. Liuz bun yie nuqv taux yie ganh nyei maengc oc, se gorngv ih hnoi yie nzuonx seix nor, haaix nyungc jaaix bun yie? Sorng mbuo haih hnangv nor ziangh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo yienc mbuo nyei jaaix jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo yienc mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo yienc mbuo haaix nyungc jienv bun mbuo. Se gorngv mbuo ih hnoi nzuonx seix haaix nyungc jaaix bun mbuo, mbuo hiuv duqv nyei, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei oc. Ih hnoi mbuo nzuonx seix zoux mv cuotv nyungc bun mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo benx butv-zoih mienh oc, mbuo nzuonx seix mbuo mv maaih Tin-Hungh oc, mbuo liemh zeih wuov hnoi benx mienh jomc mienh, weic zuqc mbuo zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac mbuo benx mienh jomc mienh nyungc mv maaih naaiv, mv baac mbuo nzuonx seix oc, liemh zeih benx butv-zoih mienh, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem yietc liuz tin-dorngh. Naaiv laaic jiex nyei bun mbuo, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac guangc ninh ganh nyei maengc, mbuo dauh duqv haaix nyungc? Hnangv nyei naaic gaax mbuo, sorng mbuo duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv oc, guangc mbuo hmuangv doic, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo? Naaiv maaih deix ninh mbuo hnamv taux, maaih deix dorh hmuangv doic daaih tiuv zeiv, dorh zeiv daaih tiuv hmuangv doic. Mv deix zeiv naaiv jienv gorngv bun yie, yie maaih yietc lapv nor yiem jienv biauv, mv maaih haaix dauh hiuv duqv lorqc, dapc dapc nyei biauv. Mv baac naaiv gauh jienv jiex nyei fu'jueiv, gauh jienv jiex hmuangv doic, gauh jienv jiex nyei auv, gauh jienv jiex nyei nqox, weic zuqc ninh mbuo longc ziangh hoc hnangv nor zoux. Meih maaih ziangh hoc, yie gorngv meih maaih ziangh hoc bun dongh haaix nyungc jienv bun meih, meih maaih ziangh hoc bun haaix nyungc jaaix bun meih. Naaiv maaih deix ninh mv haiz taux naaiv lorqc, weic zuqc ga'sie maaih mienh mv gorngv mbuox ninh mbuo oc. Sueih binc ninh mbuo zoux, baan duqv ninh mbuo zoux hnangv nor, bun ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo, meih hiuv duqv maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, baan duqv meih maaih sic, baan duqv meih buangh zuqc nyei, bun meih hnangv nor kouv liuz bun yie duqv longx, yie zaqc gauh a'hneiv. Zuiz nyei fiem-fingx naaic hnangv nor hnamv. Mv baac gorngv meih gengh maaih Tin-Hungh nyei zien hnamv oc, meih buatc mienh mingh dorngc jauv naaic meih zuqc donv ninh mbuo. Meih mingh dorngc dorngx naaic meih zuqc kuinx ninh mbuo, zuqc mbuox ninh mbuo. Hnangv dauh zinh ndaangc ninh gorngv, zinh ndaangc maaih domh cie รถไฟ oc, douz nyei cie jiex jauv. Mv baac yiem wuov ndaangc oc, jouh mbaang mi'aqv, mv baac niouv cie mienh mangc mv buatc. Maaih dauh fu'jueiv yungz saeng-kuv mienh buatc liuz, jiex daaih dangv cie oc, mbuox mbuo yiem go nyei yapv yapv, mbuox ninh dingh dingh. Niouv cie mienh gorngv, dauh fu'jueiv daaih torngv jauv zoux haaix nyungc, mv hiuv duqv nor zoux oc. Dauh fu'jueiv haih noic mv duqv, hnangv nor zoux ninh mv dingh, ziangh cie ndortv daic nzengc aqv. Ninh faaux gu'nyuoz mingh caaiv jienv wuov deix hieqv, liuz norm cie haih fu zoux heuc dingh dingh mv dingh, zong zuqc ninh daic. Niouv cie mienh corc naaic hngongx ga'naaiv zong naaic, ninh mbuo cie mingh jienv weic zuqc ngaanc liuz mingh mv lauh oc, mingh dingh jienv naaic liuz, buatc dauh fu'jueiv daic liuz, ninh mbuo cuotv daaih mangc gaax zoux haaix nyungc dauh fu'jueiv naaic hngongx hnangv nor zoux. Liuz ninh mbuo maaih deix yangh jauv mingh ndaangc, mingh ndaangc go deix mangc buatc jouh nauv mi'aqv. Dauh fu'jueiv naaic yiem wuov njoux ninh mbuo. Nyei gong naaic yie oix mbuox mbuo hnangv nor, mbuo duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, mv baac mbuo zuqc guangc mbuo nyei maengc. Mbuo duqv haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc? Maaih dauh mienh zuqc mbuox taux mbuo hnangv nor, yie mv zeiz gorngv daaih dongh mbuo oix muangx nyei. Yie gorngv mbuox mbuo dongh mbuo zuqc haiz nyei, weic zuqc naaiv jienv bun taux mbuo. Weic zuqc yie naaiv mingh 50 hnyangx yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo gox deix, mbuo yiem tin-dorngh mi'aqv. Liuz mbuo hnamv taux haaix nyungc gengh jaaix bun mbuo, feix duqv fai, fai gorngv yie a'hneiv gorngv yie hnangv nor zoux mi'aqv. Zunc nziaaux nyei maengc naaic hnangv Yesu gorngv nor. Yesu hnangv nor gorngv yiem Lugaa Sou 12 zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc, Yesu gorngv taux wuov dauh mienh zunc nziaaux mienh. Yiem siang-ngaengc waac yaac maaih mienh zunc nziaaux nyei maengc. Yiem loz-ngaengc waac oc, Solomon hnangv nor zunc nziaaux. Yiem siang-ngaengc waac ninh gorngv maaih dauh butv-zoih mienh, maaih lingh ndeic longx. Ih zanc mbuo mv zoux lingh ndeic oc. Maaih dauh mienh maaih zinh nyaanh camv, maaih ndau jangv, maaih biauv longx. Hnangv nor gorngv taux naaic, zuangx ga'naaiv duqv camv. Mv dauh butv-zoih mienh hnamv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei. Maaih camv gorngv hnamv zaaic zuqc nor zoux. Yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx hnamv cuotv daaih, aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo deix, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv wuov. Ninh aengx hnamv daaih, aav, yie nyei maengc gengh longx haic. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc, gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc, bueix jienv hopv, njien-youh a'nziaauc hnangv. Ninh hnangv nor hnamv oc. Mv dauh mienh yie, mbuo buatc ninh nyei maengc naaiv zunc nziaaux kungx gorngv ninh ganh, ninh ganh, nyungc-nyungc ninh maaih baamh gen ga'naaiv oc. Ninh nanv zaaic nyei ga'naaiv ninh hnangv nor zoux. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Yesu gorngv setv mueiz nyei waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv-zoih mienh hngongx mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se jomc nyei mienh. Jomc yiem Tin-Hungh oc. Mv gunv baamh gen naaiv jiex caamx baav ga'naaiv ninh siou daaih camv daic. Zunc nziaaux nyei maengc naaiv se mengh nyei yiem mv dauh mienh nyei maengc. Ninh hnamv taux ninh ganh nyei nza'hmien buonc, hnamv taux ninh ganh maaih nyei jauv, dongh haih jiex nyei jauv. Naaiv mbuo muangx longx deix oc. Ninh daic liuz oc, ninh daic liuz qiex dangx wuov zanc hnangv, ninh maaih nyei ga'naaiv zoux maiv cuotv yietc nyungc. Meih mbuo mv baac fih hnangv nyei oc. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac mbuo jangx jienv naaic, norm hoc mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc oc, maaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc naaic zoux mv cuotv nyungc bun mbuo. Weic ninh siou daaih weic haaix nyungc oc? Ninh siou weic ih zanc minc zinh. Ninh mv siou weic nqa'haav hingv. Mv baac se gorngv meih siou weic nqa'haav hingv nor, meih daic wuov zanc meih duqv meih nyei zinh zoih, dongh siou jienv wuov tin-dorngh. Ninh maaih nyei oc, ninh mv haih dorh mingh caux. Zinh ndaangc maaih deix mienh oc, ninh mbuo ganh ndunh nyaanh. Maaih dauh mienh ninh gorngv, yie naaic hnamv gorx nyei cie. Ninh daic mingh nor, longc ninh nyei cie biopv, liemh ninh nyei cie biopv nor, wuov nzunc hnoi ninh zoux norm cie daaih liuz benx ninh benv daaih liuz, ninh daic mingh ninh mbuo gengh caeqv nzengc ninh don daaih, zorqv benv dapv jienv ninh cie, mv daan naaic zuqc maaiz ndau gauh jangv deix oc. Liuz ninh mbuo zuqc maaiz ndau daaih jangv gorx liuz dapv jienv ninh cie, biopv jienv ga'ndiev ndau, ninh oix dorh jienv norm cie mingh niouv yiem ga'ndiev ndau. Ninh gorngv taux hnangv nor, yie gorngv naaic ih hnoi naaic mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, hnangv baamh gen nyei butv zoih mienh oc, liemh zeih nzuonx seix qiex dangx zanc benx mienh jomc mienh. Baamh gen nyei nyungc-nyungc naaic se caamx baav hnangv. Ging-Sou njaaux taux hnangv nor, maiv maaih yietc liuz nyei jaax-zinh bun taux mbuo hnangv nor. Liuz nor wuov zanc naaic mbuo zuqc longc duqv horpc oc. Weic naaiv yiem Matv^taai Sou oc, 6 zaang ninh gorngv, weic naaiv maiv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux haih jiex nzingx, gaeng yaac haih ngaatc, janx-zaqc yaac haih bieqc daaih nim. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei dorngx nyei. Mv baac se gorngv mbuo yiem naaiv buoqc zaangc coc janx-zaqc bieqc mbuo biauv nor, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv janx-zaqc nimc mbuo nyaanh oc. Weic zuqc mbuo gorngv maaih nor ni, maaih deix gorngv, yie zungv maaih ndorn nyaanh, mv haih zoux naaiv, mv haih mingh wuic weic zuqc mv maaih nyaanh, mv maaih haaix naaiv zoux. Se gorngv ih zanc janx nyei nyaanh lamz hnangv Janx-Gikc nyei deic-bung nor, o, mbuo maaih nyaanh dapv nyaanh lamz mbuo haaix camv baac ih hnoi hungh jaa zorqv nzengc mbuo nyaanh. Mv maaih daaih gorngv, o, zorqv nyei nyaanh camv gorx, yie mv maaih nyaanh longc. Mbuo gorngv, o, yie daaih mv maaih nyaanh, nyei nyaanh yie fungx mingh bun Tin-Hungh mi'aqv. Daaih hnangv nor. Gorngv gaeng nyanc fai ni oc, mbiauz-louc nyanc fai ni, daaih mv maaih haaix dauh hnangv nor. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen oc, maaih ziex nyungc haih. Da'yietv Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh benx butv-zoih mienh. Ging-Sou ninh gorngv yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 ninh gorngv, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv-zoih nyei mienh maiv dungx zoux maux, maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo wuov dauh, bun mbuo haih duqv njien-youh. Nyungc-nyungc mbuo maaih Tin-Hungh ceix fuqv daaih, mbuo maaih naaic mv zeiz benx ceng nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mv haiz jiex camv nyei oc, zueiz jienv ndau ceng taux mbuo maaih jauv, weic zuqc zueiz jienv ndau naaic mbuo maaih, mbuo horpc zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz ceng taux mbuo maaih nyei ga'naaiv oc. Mv zeiz hnangv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc nor mbuo maaih zueiz jienv ndau naaic maaih deix haaix nyungc gorngv nzengc mbuo mienh, weic zuqc benx mbuo nyei ceng nyei jauv. Mbuo maaih nyei mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo, weic bun mbuo haih duqv caamx baav njien-youh. Mbuo maaih nyei mbuo hiuv duqv nor, mbuo zuqc mv dungx hnangv nziaaux nor lorz nziaaux daaih nanv, mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Da'yietv nyungc mienh naaic hnangv nor, zunc nziaaux mienh hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, zunc Ziouv nyei mienh. Zunc Ziouv nyei maengc nyei mienh naaic, ninh mbuo ziangh weic Yesu. Yesu zoux nyei gong tong taux ninh mbuo nyei maengc oc. Ninh mbuo mv zeiz gorngv ziangh weic ninh mbuo ganh. Maaih laanh mienh oc, ninh mbuo heuc C.T. Studd. Ninh gorngv oc, mouz laanh mienh maaih yietc diuh maengc. Mouz laanh mienh maaih diuh maengc hnangv. Maiv lauh oix jiex. Zeiz nyei oc. Ninh gorngv naaic zeiz nyei. Mbuo mouz laanh mienh maaih yietc nzunc maengc, yietc nzunc ziangh hnangv. Mv diuh maengc naaiv mv lauh jiex. Maaih deix maaih gauh lauh deix, maaih deix maaih gauh mv lauh, mv baac mbuo mv hiuv duqv. Maaih deix njang hnoi mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mouz laanh mienh maaih yietc diuh maengc, maiv lauh oix jiex. Kungx zoux weic Ziouv nyei maaih, maiv jiex hnangv. Kungx zoux weic Ziouv nyei mv jiex hnangv, mv baac mbuo maengc jiex mi'aqv, yietc diuh maengc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc maaih ziex dauh dongh ninh mbuo maengc oc, zoux jien, zoux fouv, zoux hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo longc ninh mbuo maengc weic ninh mbuo ganh, weic ninh mbuo deic-bung oc. Ninh mbuo nzuonx seix liuz mbuo jangx duqv maaih ziex dauh sai-gorx mienh oc, ninh mbuo mbatc mbiauz mienh, lorz mbiauz mienh, mv baac ninh mbuo longc ninh mbuo maengc weic Tin-Hungh. Ninh mbuo nzuonx seix ziex cin hnyangx aqv oc, mv baac mbuo corc jangx taux ninh mbuo maengc, dongh ninh mbuo zoux nyei naaic mv jiex. Mienh jangx taux ninh mbuo, zinh ndaangc ninh mbuo hnangv nor gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv nor mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc taux, yie gorngv mbuox mbuo, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh yaac maaih diuh maengc, mv lauh oix jiex. Kungx Ziouv longc meih mbuo zoux nyei, kungx Ziouv longc mbuo zoux nyei mv jiex hnangv. Wuov zuqc hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnamv gaax, haaix nyungc dongh yie zoux nyei dongh mv haih jiex, yie nzuonx seix mingh mv baac yie zoux nyei corc mv jiex. Mbuo zuqc hnamv taux naaic oc. Zinh ndaangc jiex kaeqv ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv, se gorngv mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv nyanc hnaangx zuangx mbiauh, weic zuqc ih hnyangx zuangx ih hnyangx duqv nyanc, zuangx bun ninh mbuo nyanc liuz nzengc mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo oix mbuo biouv fu'jueiv duqv nyanc lauh zuangx biouv, weic zuqc mbuo zuangx daaih mbuo nzuonx seix mv baac mbuo fu'jueiv corc duqv nyanc mv zungh biouv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, jiex kaeqv ninh mbuo hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Mbuo hnamv gaax mbuo nyei maengc dongh haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei oc, mv gunv mbuo nyei seix jiex mi'aqv, mv baac mbuo zoux nyei naaic dongh mv jiex nyungc. Mbuo hnamv gaax, zueiz jienv hnamv oc, yie hiuv duqv yietc nyungc dongh mbuo zoux nyei oc, dongh mv haih jiex, dongh mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo ziangh nyei maengc dongh nyungc zeiv bun taux mbuo nyei fu'jueiv, dongh mbuo njaaux mbuo fu'jueiv hnangv nor zoux gong, dongh mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor jiu tong, hnangv nor nziaauc, mbuo ziouc dingh, mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh mbuo nyei domh mienh nzuonx seix mi'aqv oc. Mv baac mbuo jangx duqv zinh ndaangc meih die hnangv nor nyiex mbuo hnangv, zeiz hnangv. Jangx duqv meih maa mbuo hnangv nor nyiex mbuo fai hnangv nor dorh mbuo. Jangx duqv zinh ndaangc meih mv muangx waac daaih fai hnangv nor, mv gunv feix duqv meih die mbuo mborqv nzunc mbuo fai. Ninh mbuo zoux nyei jauv naaic dongh horpc zuqc ninh mbuo njaaux mbuo zoux longx nyei sic, ninh mbuo jangx duqv nyei. Fai ninh mbuo duqv haaix nyungc daaih ninh mbuo sienv duqv nyanc bun mbuo fai. Fai mienh zoux nyei longx nyei sic, mv zeiz gorngv mbuo domh mienh, mv baac ga'hlen laangz zong nyei mienh oc. Maaih deix gorngv yie mbuo jiex ndaaih oc, liemh nyaanh zungv maaih, mv baac ninh mbuo tengx yie mbuo guaih jienv jiex, tengx yie mbuo bouh jienv deix, tor jienv ga'naaiv jiex fai oc. Mv gunv haaix nyungc baac lorqc, mienh zoux nyei longx nyei jauv oc, bun mbuo haih jangx taux benx ninh mbuo nyei legacy bun taux mbuo. Naaiv jiex nyei bun mbuo oc, Yesu ganh gorngv oc, cuotv liuz ziangh jienv yie, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Cuotv liuz Yesu zoux tong mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Weic naaiv jienv nyei oc, taux meih nzuonx seix, taux meih setv mueiz nyei ziangh hoc naaic, meih gorngv oc, yie ziangh jienv yiem Tin-Hungh, fai gorngv yie buangv hnyouv buangv eix nyei maengc aqv, fai gorngv yie feix duqv, feix duqv, feix duqv. Maaih dauh mienh ninh gorngv ninh feix duqv, ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv taux ninh mv oix bun Tin-Hungh bun ninh nzuonx seix, weic zuqc zinh ndaangc ninh mv benx longx nyei die. Ninh gorngv mbuox yie, ninh mv benx longx nyei die, zien-zien naaiv ninh jienh nyei zoux gong, mv baac ninh nyei gong naaic dorh ninh cuotv mungv mingh oc. Dorh ninh cuotv mungv mingh, ninh zoux wuov PG&E. Haaix ndau norm dorngx oc, maaih domh mbiungc nziaaux fai domh douz daic fai nor, fungx ninh wuov. Nzunc baav naaic yiem 3 hlaax nyieqc, nzunc baav yiem 1 hnyangx oc, douz zieqc dorngx jangv naaic, nzunc baav ninh mingh lauh gorqv, liuz ninh sieqv mbuo hlo nzengc oc, nzuonx daaih naaic hlo nzengc aqv, mv maaih ziangh hoc longc caux ninh mbuo. Mv gunv ninh zoux gong ndongc haaix kouv, bun ninh mbuo duqv nyanc, ninh auv yiem biauv mv zuqc zoux gong, goux ninh mbuo fu'jueiv, mv baac ninh hlo nzengc daaih. Ih zanc ninh mbuo sieqv hlo nzengc daaih. Ninh sieqv oc, yie naaic gaax, meih caux meih sieqv hnangv naaiv jiu tong? Ninh gorngv ninh sieqv mbuo mv caux ninh gorngv waac. Yie gorngv zoux haaix nyungc oc? Ninh gorngv, o, weic zuqc ninh mbuo sieqv faix coc. Ninh mbuo sieqv gorngv ninh caux ninh mbuo mv maaih jiu tong. Ninh gorngv mv baac ninh zuqc zoux gong. Ninh gorngv ih zanc naaic yietc nyungc ninh feix duqv naaic, feix duqv wuov zanc ninh lunx ziangh hoc mv gunv duqv hnangv nor zoqc faaux, ninh longc ziangh hoc fatv camv daaih ninh caux ninh fu'jueiv mbuo. Weic zuqc ninh mbuo fu'jueiv mv jangx taux gorngv, o, yie nyei die mingh zoux gong daaih ziex laaic lauh goux yie mbuo hnangv nor. Ninh mbuo haaix zanc mangc taux zeiz lorqc, duqv deix goux jienv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mangc taux gorngv nyei die longc ziangh hoc caux yie hnangv nor, caux yie mingh haaix ndau nziaauc fai jangx duqv. Liuz ih zanc ninh gorngv ninh nyei auv mv longx nor, ninh mbuo sieqv korv nyei, ninh mv longx nor, ninh sieqv mv korv. Yie gorngv naaic mv horpc niaa mbuox ninh. Mv baac ninh gorngv naaic da'hnangv nor. Ninh gorngv ninh feix duqv ninh haih nzuonx mingh yienc naaic. Mbuo mv duqv ziangh feix duqv nyei maengc nyei, mv duqv zoux daaih bun ninh mbuo gorngv hnangv nor, o, feix duqv. Meih jangx, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo jangx gorngv meih die meih maa mbuo nyei hnangv nor jangx taux haaix nyungc. Yie daaih jangx duqv haaix nyungc, daaih ninh mbuo daaih hlo deix mingh zoux ndeic mi'aqv, daaih hlo mv buatc dangh ninh mbuo. Fai gorngv yie jangx duqv nyei die lorqc, maaih nzunc yie mv nongx daaih yie bueix jienv wuov oc. Nyei die daaih njaaux taux yie gorngv mbuox yie gorngv, meih nongx daaih nor meih zuqc hnangv nor zoux oc. Zorqv meih die fai meih maa fai hnangv nor zoux oc. Fai yie mv longx daaih yie zueiz jienv, buatc ninh zueiz jienv ndau nyiemv tengx yie cang nqorngv. Fu'jueiv jangx duqv deix ga'naaiv oc. Mbuo zoux naaic hnangv nor nyei, mv dungx feix duqv oc. Naaiv yie gorngv naaic hnangv nor hnangv lorqc, mbuox taux mbuo, mv gunv mbuo gox ndongc haaix, mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic, mv zaih bun mbuo, mbuo mv gaengh zuqc feix duqv, mbuo haih yienc mingh douc. Kungx Yesu longc mbuo zoux nyei gong yiem Singx Lingh nyei qaqv naaic, bun mbuo maaih lamh longc. Yie buatc naaic hnangv nor, kungx Yesu longc mbuo zoux nyei gong, tong taux mbuo zoux nyei gong, liuz yiem Singx Lingh nyei qaqv bun mbuo zoux daaih naaic maaih lamh longc, weic zuqc mv benx kungx-morngh nyei jauv. Mv zeiz kungx-morngh jauv, cuotv liuz naaic nyungc-nyungc jiex nzengc oc. Mv gunv mbuo ndongc haaix baac, ndongc haaix oix nanv baac, ndongc hnangv nziaaux nor. Yietc diuh maengc hnangv oc, lauh mbuo jiex yiem naaiv baamh gen. Mbuo hnangv haaix nor longc? Maaih deix maaih camv hnyangx nyei, maaih deix maaih mv lauh. Mbuo longc weic ih seix fai longc weic hoz nqaang nyei ziangh hoc, nqa'haav hingv wuov seix? Mbuo siou jaaix yiem naaiv weic mbuo ganh fai mbuo siou jaaix yiem wuov tin-dorngh weic nqa'haav hingv? Haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv oc, mbuo longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei ziangh hoc zoux naaic. Solomon ninh zaah liuz oc, mbuo mv zuqc buangh zuqc liuz mbuo zuqc, maaih deix mienh gorngv, yie mv sei liuz mueiz lorqc, yie mv yienc. Maaih deix naaic gengh hnangv nor lorqc. Mienh gorngv, mv nyungc naaiv hoic meih maengc. Ninh gorngv, mv seix liuz mv hiuv duqv naaic, oix zuqc seix. Mv baac cong-mengh, Ging-Sou ninh gorngv taux cong-mengh mienh mv zuqc seix, meih mienh buangh liuz, meih buatc liuz meih yienc. Ging-Sou ninh gorngv cong-mengh mienh nor, meih mborqv mienh zoux dorngc nyei mienh liuz nor, cong-mengh mienh njaaux duqv ninh mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaic mbuo zoux fu'jueiv naaic mbuo buatc nyei hnangv nor, se gorngv mbuo mv oix mborqv mbuo zuqc muangx waac nor, mbuo buatc mbuo domh mienh mborqv mbuo youz nor mbuo yienc nor, mv zeiz dangh mbuo zuqc mborqv aqv. Mv baac maaih deix nor buatc mborqv mbuo youz, mv baac mbuo mv gunv, mbuo zuqc aengx zoux leiz mbuo ganh zuqc mborqv oc. Maaih deix mienh hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv nor, Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, Haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv, mbuo longc ziangh hoc zoux nyungc. Solomon oc, ninh zaah liuz nyungc-nyungc. Maaih ziangh hoc ninh nyei maengc dongh ninh nitv fatv Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mv baac maaih ziangh hoc ninh leih go Tin-Hungh daaih oc. Liuz ninh gorngv nyungc-nyungc kungx-mborngh kungx-mborngh. Liuz wuov zanc hnoi ninh longc ziangh hoc camv gorx zaah taux deix jauv liuz oc. Liuz ninh gorngv yiem mba'hnoi nyei ga'ndiev naaic nyungc-nyungc kungx-mborngh hnangv. Mv baac ninh qiex gaengh dangx liuz ninh zieqv duqv. Qiex gaengh dangx oc, ninh zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic mv maaih eix leiz hnangv zunc nziaaux nor. Liuz ninh za'gengh fiev gorngv seix zaangc sou daaih mbuox mbuo oc, mv dungx hnangv ninh nor. Benx hungh oc, maaih 1000 dauh auv. Nyungc-nyungc jiem nyaanh naaic maaih nzengc. Nzueic nyei hungh weic naaic ninh maaih nzengc. Bou naaic ninh maaih ziex cin ziex waanc. Naaiv ninh gorngv taux yiem ninh deic-bung naaic, mbuo gorngv mv maaih haaix nyungc beiv taux aqv oc. Cong-mengh jauv ninh maaih nzengc aqv. Mv baac dongh weic zuqc ninh leih Tin-Hungh go ziangh hoc ninh gorngv, ninh siou nyei ga'naaiv, ninh maaih nyei ga'naaiv, ninh duqv nyei ga'naaiv, ninh lorz nyei ga'naaiv, ninh hanc nyei ga'naaiv, ninh mauv nyei ga'naaiv naaic, yietc zungv benx zunc nziaaux nyei hnangv. Zorqv naaic zorqv mv duqv, haiz deix mueiz, seix deix mueiz, seix dangh liuz, m'deix ga'naaiv jiex liuz za'naaic ziangx mi'aqv. Weic naaiv heuc mbuo mv dungx hnangv nor, deix naaic mv maaih jaax-zinh, oix zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Oix zuqc maaih jienv nyei ga'naaiv oc, mbuo zuqc zoux jienv nyei ga'naaiv yiem mbuo maengc dongh mv haih ndortv nyei jauv. Weic naaiv Solomon ninh gorngv, dongh ninh leih Tin-Hungh nyei go ziangh hoc ninh zieqv duqv. Mv baac dongh ninh maengc, dongh ninh nitv fatv Tin-Hungh ziangh hoc ninh gorngv heuc mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh leiz zoux yiem mbuo nyei maengc. Sorng mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh oc, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac. Yie gorngv mbuox mbuo, naaiv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv nyei, se gorngv mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh, oix zuqc maiv muangx mienh waaic mienh, mv baac oix zuqc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou da'yietv zaang ninh hnangv naaiv gorngv oc. Sorng mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac, mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo caux ninh jiu tong daux gaux oc, mangc gaax mbuo nyei maengc mv maaih orn-lorqc fai? Maaih haaix dauh haih gorngv, yie gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, yie muangx Tin-Hungh nyei waac, yie ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac nyei, mv baac yie haiz nyei maengc mv maaih orn-lorqc? Mv maaih haaix dauh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv dongh nyungc mienh maaih orn-lorqc. Gorngv seix zaangc sou naaic ninh hnangv naaiv gorngv, Solomon ninh cingx fiev daaih donv taux mbuo, fiev daaih kuinx taux mbuo, nunc taux mbuo, mbuox mbuo mv zuqc hnangv ninh nor seix oc. Mv dungx gorngv lorz zunc gorx nziaaux yiem mbuo nyei maengc nyei, zunc ziex nyungc nziaaux yiem mbuo nyei maengc, maaih ziex dauh hnangv nor. Nyei janx-doic ninh duqv 80 lengh hnyangx. Yie caux ninh nyanc hnaangx oc, ninh njaaux ziex nyungc yie nyei. Ninh gorngv mbuox yie, meih hiuv duqv nyei, yie haaix zanc gorngv nqemh yie nyanc camv oc. Ninh gorngv, o, meih nyanc camv gunv nyanc. Ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, ih zanc yie nyanc mv duqv aqv, oix nyanc gorngv mv baac. Ninh gorngv, o, zeiz yie mv baac mangc ziex dauh mienh hnangv nor. Yie maaih ziex dauh doic ih zanc naaic, ninh mbuo die naaic, nyei doic nyei die naaic, ninh mbuo gox, ninh mbuo die ninh mbuo maa naaic gox duqv 80, 90 hnyangx nyei mienh nyanc mv duqv ga'naaiv aqv. Lunx nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo sienv duqv nyanc oc. Gox daaih nyanc nyanc mv duqv aqv. Benx kungx-morngh nyei jauv bun ninh mbuo nyei maengc aqv. Maiv lamh longc, maiv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Liuz zoux haaix nyungc aqv nzunc naaiv? Naaiv ninh gorngv taux hnangv nor, ninh gorngv yiem mbuo duqv nyei naaic, ninh leih Tin-Hungh go ziangh hoc naaic, mv daan gorngv ninh guangc ninh nyei ziangh hoc, guangc ninh nyei maengc lorz baamh gen nyei jauv, duqv caamx baav nyei njien-youh lorqc, tengx caamx baav nyei lorqc, mv baac mv deix zungv nor bun ninh naaic mv maaih jaax-zinh. Cuotv liuz ninh jangx taux dongh ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yiem mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, mbuo maaih orn-lorqc maaih njien-youh jiex ziangh hoc dongh mbuo nitv fatv jiex Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo hoqc yiem ninh, hoqc yiem ninh oc, weic zuqc haaix nyungc oc, jienv nyei bun ninh, bun mbuo mv zunc nziaaux. Maaih ziex dauh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yesu gorngv oc, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei jauv ndaangc. Matv^taai Sou da'luoqc zaang 33 yiemc, Baulo ninh gorngv, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic haic nyei sic. Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Ih zanc oc, zorqv meih qiex dangx. Ih zanc meih qiex dangx oc, haaix nyungc maaih jaax-zinh bun meih, meih zuqc hnangv nor lorz nyungc. Yie mv baac mv zeiz zanc-zanc hnangv hnamv taux lorqc. Nzunc baav yie hoqc liuz nor, aengx dongh hnoi ging deix. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor, hnangv meih mingh nzaaux nyaah nyei mienh. Meih mingh nzaaux nyaah mv zuqc bun nyaah ninh nyuoqc, mv baac meih nzaaux nyaah, zorqv meih nzaaux nzunc nyaah janx nongc 150 ndorn oc. Corc liuz meih nyaah, mv daan gorngv meih nyaah njienx, ninh mbuo gueix liuz meih nyaah orv mun nzengc, mv baac meih corc zuqc bun nyaah ninh 150 ndorn nyaanh. Meih nzuonx daaih nor, nyanc yietc nzunc hnaangx fioux nzunc nyaah, nyanc nzunc hnaangx fioux nzunc nyaah, dongh deix i ziex hnoi naaic gengh se meih ging gorngv mv fungc aqv, weic zuqc meih mv oix maaih gaeng yiem meih nyaah, mv oix meih maaih nyaah waaic, weic zuqc meih ndortv nyaanh, meih nyaah orv mun, maaih ziex nyungc, meih gengh ging gorngv yietc hlaax nyieqc deix dorngx oc. Ging gorngv mv fungc aqv. Yie nyei cie naaic haaix dauh baac nyaah sim nyei biaav naaic haaix dauh maaih nzengc. Yie nyei office yie maaih jienv yietc mbuoqc, haaix dauh maaih nzengc. Ih zanc mbuo gorngv taux naaic maaih nzengc oc. Mv baac i ziex hlaax nyieqc ninh nor la'kuqv deix mingh loh, nyanc mv douh hnaangx aqv, naaic duqv mingh zorqv haic mv longc aqv. Duqv zorqv haic naaic spinc aqv, fapv deix mv benx hnyouv, zoux deix mv benx hnyouv. Jaa lauh jaa lauh deix nor mv hiuv duqv lauh oc, aengx juqv hlaax nyieqc taux oc, o, mv lauh zuqc mingh buangh janx aqv, aengx zuqc aengx ging nzunc. Mv deix hnoi aengx gengh zoux duqv maaih, aengx zoux duqv jienh gorngv mv fungc aqv. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, maaih ziex dauh mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv ih hnoi mbuo nzuonx seix nor, o, mbuo zoux nyei yienc nor, meih auv zoux bun meih nor, meih qiex jiez nyei, mv haih qiex jiez oc. Corc ih hnoi nyei nqa'haav laai norm, mv gunv nyei auv zoux haaix nyungc bun yie baac yie mv haih qiex jiez dangh. Nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc baac yie mv haih qiex jiez. Hnangv nor nor njaaux taux yie maaih ziex nyungc naaic mv horpc zuqc qiex jiez jauv, goiv qiex jiez hoic yie ganh. Fih hnangv yaac corc ih hnoi nyei benx nyei nqa'haav laai nor, maaih ziex nyungc nyei fu'jueiv tov yie mv njapv yaac. Mv longc, gunv longc weic zuqc ih hnoi nyei nzuonx seix naaic yie daic liuz maaih haaix nyungc oc, yie bun meih ndaangc corc hiuv duqv yie bun meih gauh longx mv njapv. Maaih ziex dauh ninh mbuo njapv gorx mv fungc aqv. Nanv jienv janx nyei waac gorngv, nyanc yangh zungv haih baetv cuotv ninh mbuo buoz. Yie mv zeiz gorngv tov daaih zoux waaic jauv, mv baac tov daaih zoux longx nyei sic oc. Mv baac hnangv nor, sortv meih ih hnoi meih nqa'haav laai jiex hnoi nor, meih nyanc nyungc longx deix naaic meih nyanc duqv nyei. Corc mv zeiz nyanc daaih dorngc Tin-Hungh, mv zeiz nyanc daaih hoic meih naaic meih nyanc longx deix duqv nyei. Mv zeiz gorngv, o, ih hnoi yie zuqc zanv jienv, zanv jienv, zeiz zanv nor jiex wangc siangx nyei nyuoqc, mv baac maaih deix naaic gengh sienv duqv nyanc. Corc meih qiex dangx ih hnoi nor haaix nyungc nyanc baac. Nyei janx-doic ninh maaih cancer, janx gorngv maaih 3 hlaax nyieqc. Ninh gorngv haaix ndau ninh oix mingh mingh nzengc aqv, haaix nyungc ninh oix nyanc nyanc nzengc aqv, weic zuqc ninh nzuonx seix aqv. Ninh dorh ninh hmuangv doic daaih gapv zunv gorngv mbuox ninh mbuo nzengc, mbuox ninh mbuo mv duqv qiex jiez Tin-Hungh, a'hneiv Tin-Hungh. Ninh gorngv liuz mv lauh oc, 6 hlaax nyieqc ziouc ninh gengh nzuonx seix mi'aqv. Mv baac mbuo mv zuqc hnangv nor nyei, mv zuqc maaih mv deix sic liuz bun mbuo hnangv nor haih conscious nyei zanc-zanc ging jienv hnyouv oc. Mv zeiz gorngv zuqc mingh nzaaux nyaah liuz zuqc ging jienv hnyouv nzaaux deix ziangh hnoi. Yie hnamv gaax mbuo maaih haaix dauh ih hnoi mingh buangh nzaaux nyaah doctor liuz la'kuqv mv nzaaux nyaah mingh buangh ninh mbuo. Yie maaih nzunc nor zanc yie lunx nyei zoux yie nyaiv gorngv fungc aqv. Yie doix jienv yie daaih mv mingh nzaaux nyaah la'anx zanc weic zuqc nyanc liuz hnaangx la'kuqv mienh nzunc. Nyanc liuz hnaangx zungv gorngv la'kuqv lorqc, mv baac mv maaih nzaaux nyaah ga'naaiv, mv maaih biaav oc. Mbuo taux wuov ninh mbuo tengx mingh nzaaux nyaah tiuv norm-norm nyaah kuotv maaih nzengc deix nqaiv oc. Liuz daaih janx daaih zoux duqv doqc gorx buang jienv ninh hmien daaih. Ninh gorngv mbuox yie, mv nzunc naaiv yie mv tengx meih corc meih ga'naaiv yietc gauh daaih ninh nzaaux liuz naaic oc. Yietv nzaaux liuz ninh longc hlang detv detv daaih tiuv meih nyei nyaah fapv wuov oc. Mv baac nzunc ninh gorngv ninh mv zoux, zoux naaic dangh deix meih nyei ga'naaiv deix naaic nzin zuqc yie. Ninh hmien naaic ninh dangh jienv maaih jienv m'zing baeqc nyei ga'naaiv mbu'zorng buang jienv oc, mv baac hnangv zoux yie yienc nor nzunc. Maaih ziex dauh yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor, mbuo zuov jienv taux norm ziangh hoc daaih mbuo cingx daaih haih yienc. Yo, yie daic loh, cingx daaih mangc gaax feix duqv naaiv feix duqv wuov, heuc fu'jueiv daaih yie njaaux dangh ninh mbuo. Meih ziangh jienv seix ziouc meih mv njaaux oc. Liuz naaiv nzuonx seix ziouc cingx daaih njaaux deix waac hnangv naaiv zoux zungv hnyouv zungv maiv ziouc gorngv benx. Ziangh seix zuqc zoux nyei. O, yie zanc naaiv hoc nzuonx seix loh, yie buatc yie ndeic sai biauv daaih naaiv, yie gorngv mbuox meih yie hnamv meih. Meih ziangh jienv seix hnoi-hnoi buatc mv gorngv hnamv oc, meih norm ziouc gorngv hnangv zaih. Yie gorngv nyei leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei oc. Mbuo mv zuqc zuov taux norm ziouc mbuo hoqc yiem Solomon nyei, mv dungx zunc nziaaux, mv baac zuqc zunc Ziouv, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, Singx Nzung Sou 42 zaang da'yietv ninh gorngv, O Tin-Hungh aah! Yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaengh ngorc ndoqv nyei wuom-daaih nor. Yie nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh, se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Taux haaix zanc cingx duqv mingh buatc Tin-Hungh nyei hmien? Ninh gorngv, Yie oix buangh meih haic, Ziouv aah! Mv baac yie nor hoc yie mv gaengh buangh meih, yie ngorc taux meih, yie oix hiuv duqv meih. Njaengh naaic ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo ngorc weic zuqc yiem ndau-nqaai oc, ninh mbuo zuqc mingh lorz wuom. Mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh hnangv nor nyei, oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh hnangv nor ziangh. Yie gorngv nyei leiz hnangv nor, maaih douc mbuo nyei maengc mouz dauh mienh hnangv nor. Da'nyeic gorngv lorqc, buangh nzaaux nyaah nyei mienh nor, jienh. Mv buangh i ziex hlaax nyieqc daaih nor mv jienh. Oix buangh mingh baqv nziaamv nyei ziangh hoc nor yie jienh. O, mv dongh hnoi tiux duqv daic nyei weic zuqc dangh janx junc daaih nor janx gorngv nor tiux liuz janx baeng liuz nziaamv longx nor, donx i ziex hnoi mi'aqv, mv zoux mi'aqv. Maaih douc Solomon mv baac hnangv nor, ninh lunx coc gan longx gorx Tin-Hungh. Liuz wuov zanc hnoi naaiv ninh duqv nyungc-nyungc maaih nzengc oc, maaih ziex nyungc nyungc-nyungc ninh maaih nzengc aqv. Liuz ninh lorz bun ninh hnyouv sueih ninh hnyouv lorz baamh gen nyei ga'naaiv. Ninh lorz nauc nguitc nyei ga'naaiv, lorz mengh dauh nyei ga'naaiv, lorz mienh maaih nyei ga'naaiv. Haaix nyungc mienh maaih ninh oix maaih gauh camv deix. Liuz ninh zunc nziaaux, ninh nyei maengc gengh kungx-morngh, yiem ninh maengc jaav zunc jaav kouv. Ninh lorz nauc nguitc, lorz ziex nyungc oc, lorz mienh m'zing buatc, haaix nyungc m'zing buatc, ninh gorngv haaix nyungc m'zing buatc oix maaiz nzengc. Mv baac ninh gorngv ninh nyei maengc naaic benx kungx-morngh kungx-morngh. Nyungc-nyungc mbuo hnamv zaaic nyei ninh maaih mi'aqv. Ninh gorngv maiv maaih, mbuo baamh mienh ninh gorngv taux gorngv mv maaih haaix nyungc buangv hnyouv. Zuov taux ninh hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh ngorc taux Tin-Hungh, ninh taaih Tin-Hungh, ninh ei Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh waac, ninh se daaih duqv buangv hnyouv. Heuc mbuo zuotc ninh nyei maengc, mv dungx guangc mbuo nyei ziangh hoc, mv dungx zunc nziaaux, mv dungx maaih kungx-morngh nyei maengc. Solomon Hungh oc, ninh maaih zinh zoih, maaih cong-mengh, maaih nauc nguitc, maaih mengh dauh, maaih deic-bung, maaih baeqc fingx, mv baac ninh buatc ninh nyei maengc kungx-morngh. Mbuo gorngv, Uv, zoux hungh naaic, zoux jien zoux zungx naaic, mbuo maaih haaix nyungc hnangv nor? Mv dauh mienh zoux jien zoux zungx, maaih nzengc zinh nyaanh, maaih nzengc cong-mengh, maaih nzengc auv. Ninh zuqc gorngv ninh nyei maengc naaic kungx-morngh. Yie gorngv mbuox mbuo, naaiv jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv, auv naaic mv haih tengx duqv mbuo, mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Nqox naaic mv haih tengx duqv mbuo, maaih deix gorngv, Yie ndoqc haic zuqc longc dauh auv. Meih ndoqc haic zuqc mingh lorz Tin-Hungh oc. Maiv gox daaih naaic. Maiv duqv dauh mienh naaiv haih nor, mv dauh mienh naaiv ninh nyiex jienv ziex nyungc ga'naaiv yiem ninh maengc oc. Meih yaac nyiex jienv ziex nyungc ga'naaiv yiem meih maengc. Nyiex gorngv meih gox nzengc aqv. Liuz mbuo buangh doic daaih, meih nyiex deix ga'naaiv nor ndongc haaix camv. Liuz maaih deix ga'naaiv nyiex nor ndongc haaix hniev yiem mbuo maengc, baggage oc. Liuz wuov zanc hnoi naaic nyiex daaih naaic maiv haih tengx duqv orn oc. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih orn meih. Meih maiv dorngx kaux oc, Tin-Hungh zoux meih ndau kaux dorngx. Meih maiv lamh hnamv oc, Tin-Hungh zoux meih hnamv dorngx. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv ninh yietc liuz hnamv meih. Saa^lo^morn ninh gorngv taux naaiv hnangv nor bun mbuo, ninh maaih nzengc nyungc-nyungc mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Mv baac ninh maengc mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh, kungx-morngh, kungx-morngh, mv maaih jaax-zinh, mv maaih nauc, mv maaih ziex nyungc dongh bun mbuo nyei maengc haih, janx nyei waac gorngv lasting. Mbuo duqv daaih longc caamx liuz hnangv duqv hnangv nor mi'aqv. Yie mbuo biauv naaic hnangv nor, nyei fu'jueiv naaic yie haaix zanc gorngv jienv ninh mbuo, yie mbuo toiv naaic camv gorx ziex nyungc nyei. Duqv daaih a'hneiv gorx 20 ndorn naaic maaiz, 30 ndorn maaiz daaih. A'hneiv gorx i ziex hnoi liuz hnangv guangc jienv ndau, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zaux mun daaih oc, caaiv zunc nyungc ga'naaiv nor, mbuo mv daaih hei yiem biauv mienh nor, caaiv zunc deix ga'naaiv nor mbuo hiuv duqv lorqc, mbuo fu'jueiv faix daaih oc. Caaiv zuqc liuz, hnangv nor zoux, cake yaac haih fu zoux, ndiqv yaac haih fu zoux. Caaiv zuqc gangx zuqc mbuo jiex waac heuc Lego nor nyei ga'naaiv wuov. Nyei dorn naaic haaix zanc longc liuz dox jienv ting ndau, yie maiv doic bieqc ninh biauv, bieqc ninh biauv ninh horngc naaiv daaih ninh an jienv ndau biopv zuqc caaiv zuqc nor. Hemx aqv, daaih naaic mbuo ganh caaiv zuqc mv haih nor hemx, heuc ninh siou siou ninh mv muangx. Caaiv zuqc gangx zuqc mbuo zaux naaic gengh mv zeiz gorngv mun gorngv fungc oc. Mv baac yie gorngv leiz naaic, longc i ziex hnoi leiz buatc ninh mv maaih mueiz mi'aqv. Ninh zaamv mi'aqv, zinh ndaangc ninh maaiz deix ga'naaiv, junh nyei ga'naaiv zoi wuov, yietc mbuoqc naaic nyic faah ziepc ndorn, mv baac ninh gorngv taux haaix dauh maaiz nzengc da'yietv jiex dauh fun hnamv gorngv mv fungc aqv. Haaix nyungc ninh zingh hnamv ninh hanc oix nzengc aqv. Liuz ih zanc guangc jienv ndau muoqv muoqv lov ziex hnyangx aqv. Ih zanc longc ganh nyungc. Mbuo domh mienh mv baac hnangv nor, yietc caamx caamx mbuo naaiv mbuo mungv mbuo buatc nyei oc. Cin naaic yie faix ziouc maaih douc mienh piun ziex nyungc. Jiez gorn ninh mbuo piun maaih phone nyei ziangh hoc mbuo jiez gorn piun phone. Yie jangx zuqc yie ndiux jienv nqanx hlo geh naaiv mv baac haiz maaih mengh dauh gorngv maaih ndunh nyei naaiv daaih naaiv daaih, yie maaih ndunh naaiv naaiv daaih benx guai mienh oc, daaih maaih mengh dauh nyei mienh ndiux jienv ndunh naaiv oc. Zoux douc naaiv, o, naaic hlo haic mv ndiux aqv, mv maaih mengh dauh aqv. Liuz diuh nyungc piun diuh nyungc oc, mienh, o, mv deix mienh maaiz nyungc aqv. Mbuo daaih mv haih zoux baac guai maaiz daaih an jienv ndau. Mv longc mv baac yietc hnyangx longc nzunc mv baac nyei janx-doic ninh gorngv hnangv nor. Ninh maaiz daaih norm nzangv 14,000 daaih, liuz mv deix 10 hnyangx naaiv ninh longc 10 nzunc mv maaih. Ninh gorngv mbuox yie ninh oix maaic aqv. Ninh maaiz 14,000, ninh oix maaic 6,000, mv baac mienh mangc nor daaih 3,000 mv baac ninh mbuo mv bun. Liuz nyei mv maaic aqv, za'gengh guai liouh an jienv mangc. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie, liuz yie kuh jatv nyei, yie gorngv dorh an jienv ndau mangc deix baav. Ninh gorngv mangc gaax haaix dauh mienh oix longc nyei. Yie gorngv mv hiuv duqv, gorngv mbuox mienh dauh mienh guaix, yie gorngv mbuox ninh mbuo maaiz nzangv, ninh mbuo nqox oix longc ninh mbuo auv guaix, yie gorngv naaic mbuox ninh mbuo nqox maaiz nzangv. Yie gorngv, o, mv haih gorngv, maaih an jienv ndau mienh buatc naaiv se longc. Ninh gorngv mv haih maaic. Yie gorngv naaic hnangv nor nyei, mbuo maaiz mv deix daaih mv zeiz gorngv mbuo maaih camv daic duqv njien-youh oc. Maaih camv daic mv maaih lamh longc bun mbuo. Jaaix jiex naaic yie gorngv nyei maengc yie hnamv liuz, yie nzuonx seix coc, se gorngv yie maaih nyei auv, maaih nyei fu'jueiv yie jienv ga'hlen, weih gormx nzengc oc. M'zing duqv buatc ninh mbuo naaic daic hnyouv nqaai oc. Mv zeiz gorngv, o, yie oix mbuo dorh jienv mbuo zeiv daaih, kauv hoqc jauv, dorh jienv mbuo maaih ga'naaiv nyiex jienv daaih bun yie mangc. Mv maaih jaax-zinh oc. Qiex dangx ziouc naaic mv maaih jaax-zinh dongh naaic. Maaih jaax-zinh naaic dongh haaix nyungc jaaix bun mbuo deix. Yietc diuh maengc hnangv mbuo mv lauh jiex oc. Mbuo naaic, nyei maengc mv lauh jiex, maaih deix mienh gorngv, o, ninh gorngv lunx nor yie haih a'hneiv oc. Mv baac yie hiuv duqv mv zeiz lunx gox aqv. Yie mv zeiz gorngv ndaamv-buonc ziepc zaangv loh, jiex ndaamv-buonc mi'aqv, duqv 10 hnyangx jiex ndaamv-buonc mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi naaic hiuv duqv mv lauh qiex dangx aqv oc. Liuz yie oix zuqc mangc gaax haaix nyungc gengh maaih jaax-zinh bun yie, haaix nyungc gengh jaaix bun yie zuqc zoux douc. Oix zuqc zoux naaic, weic naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, yie guangc ziex nyungc. Yie guangc ziex nyungc dongh mienh baamh mienh louc zoux nyei dongh mv maaih jaax-zinh oc. Mv maaih jaax-zinh bun yie nyei, yie guangc nzengc mv zoux. Maaih deix mienh corc mbuo guangc liuz mv zoux nor corc ki mbuo, gorngv mbuo gengh, aav, meih mv zoux aqv meih. Yie gorngv naaiv hnangv nor mbuo mangc taux naaiv, se gorngv mbuo nyei maengc, mv baac se gorngv mbuo maengc mbuo sueih Tin-Hungh longc nor, Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo jangx duqv nyei, yiem Matv^taai Sou 14 zaang 17 yiemc taux 19 yiemc, maaih dauh dorn nor, ninh maaih biaa norm njuov i dauh mbiauz hnangv. Maaih 5000 dauh m'jangc dorn yiem juov oc. Mv deix mienh camv gorx gan jienv Yesu mingh muangx Yesu zunh doz mv baac hmuangx aqv. Hmuangx aqv oc, liuz lungh aav lamh hmuangx aqv. Liuz sai-gorx gorngv, Ziouv aah, mv deix mienh hnyouv sie haic, heuc ninh mbuo nzuonx ninh mbuo biauv mingh nyanc liuz hnaangx daaih muangx kuv fienx. Nzuonx ninh mingh lorqc, se mbuo mv haih uix ninh mbuo oc. Yesu gorngv, Mv ndau naaiv maaih haaix nyungc nyanc? Uv, maaih haaix nyungc oc. 5000 dauh m'jangc dorn, mv funx sieqv dorn, mv funx fu'jueiv naaic, mbuo mv haih uix ninh mbuo lorqc. Naaic camv heuc ninh mbuo nzuonx. Maaih ninh gorngv, Ov, mv baac mv benx haaix nyungc. Maaih dauh dorn naaiv ninh maaih biaa norm njuov oc, i dauh mbiauz hnangv. Hnangv bun yie daaih. Yesu gorngv, Bun yie daaih. Maaih hnangv ganh dauh dorn gorngv, O, yie mv bun meih lorqc. Naaiv yie ganh gaux, yie ganh yietc donx nyanc hnangv maah. Naaiv maaih mv deix i dauh mbiauz nzaaih naaiv oc, caux jienv mv deix njuov naaiv nyei maa mbuo, yie mbuo zungv ziepc gorngv mv maaih nyanc, dongh gaux yie yietc donx hnangv naaic, yie nyanc bun ninh mbuo hnangv nor siauv. Ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh maaih yiem deix biaa ndunh njuov i dauh mbiauz dorn nor, ninh gorngv, Ziouv aac, se yie maaih ndongc naaiv zoqc mv baac meih oix longc nor, yie bun meih aqv. Yie mv liouh yie ganh oc. Yie bun meih nor. Yesu dorh daaih oc, liuz Yesu daux gaux laengz zingh ninh Zaangc Diex, bun nqoi mienh nyanc, heuc zungv mienh zueiz jienv njiec oc, bun nqoi 5000 dauh m'jangc dorn caux jienv sieqv dorn caux jienv fu'jueiv nyanc oc, mv baac mv nzengc. Liuz corc aengx zengc jienv aengx siou daaih duqv camv oc. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv naaic, mbuo nyei maengc se gorngv mbuo zutv zunv nzengc mbuo nyei maengc oc, mv gunv mbuo ndongc haaix gox ndongc haaix lunx, mv baac bun Tin-Hungh longc mbuo maengc, tong taux mbuo nyei maengc nor, mv gunv mbuo maaih nduqc biaa ndunh njuov i dauh mbiauz, mv baac Tin-Hungh haih longc mbuo nyei maengc daaih zoux bun mbuo benx jangx hoc yietc nyungc mbuoqc horngh nyei jangx hoc nyei sic yiem mbuo nyei maengc, bun mienh jangx taux mv dauh mienh nyei mbiauz hnangv nor zoux. Biaa norm njuov caux i dauh mbiauz hnangv nor. Sueih Ziouv longc, Ziouv aac, dongh yie maaih nyei, zinh ndaangc yie lorz duqv yie zunc nziaaux zoux kungx-morngh nyei sic, laaic duqv nauc nyitc tengx duqv yie, laaic duqv zinh zoih tengx duqv yie, laaic duqv mengh dauh tengx duqv yie, mv deix zungv yie lorz nzengc mv maaih. Yie bun Ziouv longc dongh yie maaih nyei ziangh hoc, Ziouv haih longc daaih bun meih zoux hnangv nor mbuoqc horngh nyei ziangh hoc. Liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie guon, yie zunc nziaaux hnangv Solomon fai? Fai hnangv dauh butv-zoih mienh yiem Siang-Ngaengc Waac zunc nziaaux fai? Fai yie zunc Ziouv, yie bun Ziouv longc hnangv dauh dorn oc, i dauh mbiauz biaa norm njuov sueih meih longc. Ziouv aac, yie mv maaih haaix nyungc lorqc, yie maaih mv dien dongh yie maa mbuo bun daaih mv dien ga'naaiv sueih meih longc. Fai gorngv yie maaih mv dien mv baac yie nanv jienv gorx yie ganh oix longc. Hnamv gaax ninh nanv jienv nor ninh daaih mv zoux mv cuotv haaix nyungc mi'aqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, meih zunc nziaaux nyei mienh ni hnangv nor, meih nyei maengc maaih haaix kungx-morngh nyei fai? Fai maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx nyei? Yie zoux gong, gorngv se zanc gorngv yie zoux gong kouv gorx nzuonx seix gengh maaih lamh hnamv dorngx gormx fungc aqv. Bun daaih yie duqv daaih mv zornc daaih mv deix bun haaix dauh longx, gengh maaih lamh hnamv gormx fungc aqv. Gorngv se zaangc sou zorngv mbuo doqc jienv mingh ninh gorngv, ninh buatc maaih dauh mienh nor, buatc maaih dauh ong nor, butv-zoih ong, zoux gong kouv gorx liemh mv maaih fu'jueiv, mv maaih dauh zong zoux daaih, mv baac mv hiuv duqv ninh zoux zungv mv hiuv duqv dingh. Naaic ninh daic mingh ninh nyei bun haaix dauh mv hiuv duqv, naaic benx kungx-morngh. Solomon hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo zorngv mbuo mv zunc nziaaux mienh, mbuo zunc Ziouv nyei mienh oc, mv zaih bun mbuo jiez gorn yienc oc, jiez gorn yienc mbuo jaaix nyei jauv, jiez gorn yienc jienv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Jiez gorn lorz ziangh hoc taaih Tin-Hungh, lorz ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, lorz ziangh hoc longc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Weic zuqc mv haih zitc nyei dorngx. Yie gorngv siou jaaix ga'naaiv naaic mv zeiz gorngv kungx zinh nyaanh nyei jauv nyei. Maaih deix mienh wuov laaic duqv gorngv zinh nyaanh aac, longc ziangh hoc aac, siou jaaix ga'naaiv naaic. Se gorngv oc, yie gorngv mbuox mbuo maah, yiem mbuo maengc yie sienx gorngv mbuo jangx duqv nyei, meih die meih maa mbuo bun zinh nyaanh mbuo camv gorngv fungc hnamv zaaic. Faix ziangh hoc naaic daaih ninh mbuo uix mbuo oc, mv baac mbuo zoqc nyei jangx taux ninh mbuo bun oc. Mv baac faix ziangh hoc naaic zorngv meih maa meih die mbuo dorh mbuo mingh zoux haaix nyungc lengc jeiv nyei maaih norm ziangh hoc oc, nyiex nzunc mbuo fai nyei maengc oc, nyei die dorh yie mingh mangc nzunc nangx oc. Ih zanc yie lorz buatc dongh dauh janx ninh corc mv gaengh daic. Yie lorz buatc dauh janx yie mangc ninh mv gaengh daic, ninh gox nzengc aqv oc, mv baac yie jangx taux ninh. Yie jangx taux ninh wuov zanc yie buatc taux ninh fangx, yie jangx taux wuov zanc caux nyei die bieqc mingh, yie zueiz jienv yie corc mv haih zueiz nangx nyei dorngx, mv hiuv duqv waan njiec daaih zueiz, buatc fapv jienv mv hiuv duqv ninh corc tengx yie waan njiec. Yie corc jangx taux deix fangx, jangx taux deix nangx nzengc, jangx duqv hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz naaic oc, naaic benx jaaix nyei oc. Mv gunv diex hnoi ninh nzuonx seix mingh oc, mv baac ninh, yie nyei jangx naaic yietc liuz yiem. Yie yaac gorngv mbuox taux nyei fu'jueiv, yie ndongc ninh zoux nyei oc, yie hnangv nor liuz yie zoux daaih caux jienv nyei fu'jueiv mingh wuov douc. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mv dungx zunc nziaaux. Nzuonx daaih muangx Tin-Hungh, nzuonx daaih longc mbuo nyei maengc dongh mbuo maaih zengc deix dauh weic Tin-Hungh. Naaiv naaic oix bun mbuo hiuv duqv taux naaic hnangv nor. Liuz bun mbuo nyei maengc mbuo mv zuqc gorngv kungx-morngh kungx-morngh, mv baac bun mbuo nyei maengc mbuo gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv aac, yie ziangh duqv mbu'ziex hnyangx meih bun daaih. Zinh ndaangc yie mv hiuv duqv meih nyei ziangh hoc, yie mv hiuv duqv longc nyei ziangh hoc weic meih. Mv baac ih zanc dongh yie hiuv duqv wuov douc, yie gengh longc nyei maengc weic meih. Mbuo hnangv nor haih gorngv naaiv benx longx jiex nyei, mbuo haih mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv, longx jiex nyei mbuo haih zoux bun dieh doic mienh mangc taux. Naaic hnangv nor nyei. Liuz mbuo naaic mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo fu'jueiv lorqc. Nyei maa mbuo naaic ninh mv njaaux jiex gorngv haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo. Ninh mv njaaux jiex yie. Mbuo naaic taux ninh gorngv, Dorn aah, da'yietv Tin-Hungh, da'nyeic meih hmuangv doic, da'faam meih zoux nyei gong oc. Liuz da'nyeic, ninh mv gorngv jiex naaic. Mv maaih gorngv taux gorngv nyei priority haaix nyungc jaaix, mv baac yie mangc taux ninh mbuo zoux. Mangc taux ninh mbuo zoux naaic haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo naaic yie hiuv duqv nyei, haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo. Ninh naaic yie gorngv, Ov, naaic yie buatc ninh mbuo zoux daaih mbaih duqv horpc nor, yie mv baac zuotc jienv haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo yaac jaaix bun yie fih hnangv. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo zoux nyei naaic jaaix haaix nyungc bun mbuo hnangv naaic. Yie se gorngv nyei fu'jueiv naaic, se gorngv yie laengz ninh dorh ninh mbuo mingh zoux haaix nyungc nor, yie ndongc haaix zorqv nzunc baav naaiv maaih ziangh hoc piatv nor, mv baac yie ndongc haaix zuqc zoux. Weic zuqc se gorngv yie laengz ninh mbuo, ninh mbuo liuz yie mv zoux nor, gorngv ninh mbuo naaic mv jaaix, dieh dauh mienh gauh jaaix. Se gorngv yie laengz ninh caux nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc liuz nor, dieh dauh mienh heuc haaix nyungc baac yie gorngv, Ov, yie laengz ndaangc mi'aqv, yie mv haih caux mbuo zoux haaix nyungc. Yie maaih ziex dauh nzunc ziex nzunc hnangv nor. Yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv, ih hnoi yie caux mbuo zoux naaiv oc. Maaih deix mienh gorngv, O, ih hnoi meih caux yie zoux hnyouv. Yie gorngv, O, yie mv haih caux mbuo zoux, yie laengz liuz nyei fu'jueiv. Yie hnangv nor zoux nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic jaaix bun yie. Mv zeiz nor yie mingh taux mienh zoux oc. Maaih ziex dauh zoux nqox mienh zinh ndaangc yie hnangv nor. Meih zouv hnaangx, zouv ziangx hnaangx yie nzuonx oc. Maaih dauh mienh gorngv, O, daaih caux yie hnangv nor maah. Naaic yie gorngv, Ok, yie mingh maah. Yie niouv jienv cie mingh oc. Liuz korv mbuox maengx gorngv, Maengx aac, meih gunv nyanc oc, mv zuqc zuov yie oc, yie mingh haaix ndau haaix ndau. Yiem ninh hnyouv ninh hnangv gorngv, O, naaic yie naaic gengh mv jaaix bun ninh oc. Ninh zungv hnangv nor laengz jienv mbuox yie hnangv nor zoux. Yie naaiv mingh nor, yie nzuonx nyei ziangh hoc nor, mv gunv haaix dauh baac hnangv yie gorngv nor, yie nyanc hnaangx ziangh hoc nor, mv gunv haaix dauh heuc daaih baac yie mv gorngv waac oc. Nzunc baav naaiv gorngv lorqc, mv baac nzunc baav naaic gengh cuotv liuz gengh jiepv sic. Maaih nzunc yie mv gorngv oc, liuz janx-waaic daaih haaix dorngx liuz yie daaih mv gorngv. Yie gorngv yie nyanc hnaangx ziangh hoc naaic haaix dauh heuc daaih mv gorngv waac weic zuqc caux dauh mienh gorngv jienv waac jienv nor, ih zanc nyei doic gorngv jienv waac haiz phone heuc ziex nzunc mv zorqv oc. Liuz nqa'haav haiz ninh gorngv, O, mienh heuc daaih, janx-waaic daaih maaih fu'jueiv haaix dorngx, nqu mingh zorqv maaih fu'jueiv nor. So wuov nzunc hnoi ninh zoux zuqc mangc dangh. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo zoux nyei naaic jaaix jienv mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox hiuv duqv. Se gorngv meih zoux nyei naaic jienv bun meih auv, jienv bun meih nqox naaic, meih gorngv nyei meih ei jienv zoux naaic hnangv nor naaic jienv oc. Jaaix naaic hnangv nor. Liuz meih mv zuqc gorngv feix duqv, mv maaih haaix dauh feix duqv gorngv yie zoux gong gauh camv deix. Mv maaih haaix dauh gorngv feix duqv yie zornc nyaanh gauh camv deix. Yie buangh zuqc ziex dauh mienh daic oc. Mv zeiz mbuo mienh janx oc, ninh mbuo daic liuz yie mbuo mangc jienv wuov, maaih deix ninh gorngv, Tov meih baaux zoih hlo nyei en nzung. Mv maaih haaix dauh yie buangh jiex nyei yiem nyei seix taaih zanc oc, gorngv feix duqv yie zoux gong gauh camv deix, feix duqv yie zornc nyaanh gauh camv deix, feix duqv yie gauh hnangv nor gauh hnangv nor gauh hnangv nor deix. Baamh gen ga'naaiv naaic mv maaih yietc dauh jiex. Nduqc nyungc naaic maaih naaic, feix duqv yie caux nyei hmuangv doic gauh camv deix. Maaih ziex dauh ninh mbuo hnamv zuqc ninh gorngv, feix duqv yie caux nyei auv gauh camv deix jiu tong, feix duqv yie caux nyei nqox gauh jiu tong deix, feix duqv yie caux nyei fu'jueiv gauh camv deix, feix duqv yie longc nyei ziangh hoc caux nyei fu'jueiv. Maaih ziex dauh ninh mbuo buatc yie mbuo lunx nyei oc, ga'sic naaiv jiex ong-gox hnangv nyei. Liuz ninh buatc yie mbuo fu'jueiv lunx oc, ninh haaix zanc njaaux jienv yie mbuo gorngv, mbuo lunx nyei ziangh hoc longc fu'jueiv caux ninh mbuo, longc ziangh hoc caux ninh mbuo fu'jueiv, longc ziangh hoc caux ninh mbuo fu'jueiv. Zoux jienv nyei oc, mbuo hnamv gaax, mbuo zunc nziaaux fai mbuo zunc Ziouv yiem mbuo ganh maengc. Yie mv baac naaic gaax yie ganh oc, yie zunc nziaaux fai zunc Ziouv? Nziaaux naaic dongh wuov mbuo lorz nyei, dongh haih zorqv duqv nyei waac, zorqv daaih maaih caamx baav haiz, haiz dangh nyei mv baac mv maaih yietc liuz nyei. Fai zunc Ziouv dongh yietc liuz jaaix yiem tin-dorngh. Mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei hnyouv nyei oc, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei maengc nyei, mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih nyei waac nuqv taux yie mbuo. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou gorngv nor, hnangv nzuqc laic nyei, i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbungv fim mbungv daux. Yie doqc taux naaiv, Ziouv aac, gengh nzopv taux yie. Maaih ziex nyungc dongh yie lorz nyei, yie gengh zunc nziaaux hnangv. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc yie maaih ziex nzunc, yiem 16 hnyangx mingh taux ziex hnyangx, yie ziex nzunc yie zunc nziaaux. Maaih ziangh hoc yie laaic duqv duqv naaiv gaux, duqv naaiv gaux, duqv naaiv gaux, mv baac deix zungv naaic duqv daaih mv gaux, yaac mv haih bun yie maaih orn-lorqc. Hnangv Solomon gorngv nor, zuov taux yie hiuv duqv taaih Ziouv, gamh nziex Ziouv, ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Zien orn-lorqc se muangx Ziouv. Zien orn-lorqc se gan Ziouv. Zien orn-lorqc se hiuv duqv gorngv haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mv zuqc kuonx haaix nyungc jauv, Zaangc Diex. Yie mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh. Zorqv yie mbuo zingx nyei bun Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc daaih hnangv Solomon. Yie mbuo maengc daaih hnangv butv-zoih dauh mienh nor. Yie duqv naaiv, yie duqv naaiv gaux aqv, duqv naaiv gaux aqv. Zorqv yie mbuo ih hnoi zuqc daic, ih hnoi zuqc nzuonx seix, mv deix dongh yie mbuo maaih, maaih haaix nyungc jaax-zinh? Yie mbuo zoux nyei naaic maaih jaax-zinh nyei fai? Zaangc Diex, bun yie mbuo haih naaic taux yie mbuo ganh, yie zoux nyei maaih yietc liuz nyei jaax-zinh nyei fai? Yie maaih nyei maaih yietc liuz nyei jaax-zinh nyei fai? Yie mv deix naaiv gengh jienv bun yie nyei fai? Naaiv bun mienh gengh jangx zuqc nyei fai? Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac oc. Nzopv taux nyei hnyouv, nzopv taux mbungv fim mbungv daux. Yie ganh mangc taux naaiv, yie ganh ziex nyungc yie zaah taux nyei maengc. Gengh maaih camv haic zunc nziaaux. Mv baac bun yie haih goiv hnyouv nzuonx daaih zunc Ziouv, lorz Ziouv, bun Ziouv zoux da'yietv yiem yie maengc, lorz yiem gu'nguaaic haic tin-dorngh nyei ga'naaiv. Bun yie ngorc taux Ziouv hnangv njaih ngorc wuom. Mv gunv wuom ndongc haaix go njiec mingh lorz, mv gorngv njiec hnangv huaang za'zaang mingh lorz. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo mv ngorc Ziouv hnangv nor. Yie mbuo ngorc diuh nyungc hnangv nor. Diuh nyungc yie mbuo ngorc, ngorc daaih mv zeiz yungz maengc nyei wuom. Hnangv njaih lorz wuom mv zeiz zien yungz maengc wuom, hopv liuz yaac nqaatv, nyanc liuz yaac sie. Mv baac kungx Ziouv hnangv benx yungz maengc nyei njuov, benx kungx Ziouv benx yungz maengc nyei wuom, Zaangc Diex.